Tu mówi Marian Hemar. Witam kochanych Państwa bardzo serdecznie. Mamy dzisiaj przed mikrofonem Loli Kitajewicz. To zawsze dla nas duża przyjemność. Co dzisiaj zaśpiewasz dla naszych drogich słuchaczy, kochana Lolu? Zaśpiewam piosenkę o Hemarze. Co? Tak, właściwie piosenkę o jednej piosence Hemara z dawnych czasów, z pewnego wieczoru, kiedy go właśnie poznałam. To dla mnie jakaś duża niespodzianka. To było tak. On wtedy siadł do fortepianu i zaczął grać. I pamiętam, mówił, że to jego kompozycja nowa. I wiedziałam od razu, że on dla mnie gra i do mnie śpiewa tę melodię i te słowa. To szło tak. Może to brzmi nieładnie, o co cię proszę znów. Wierz mi, to tylko z winy samych słów. Lecz z melodii pani zgadnie, jaka jest prawdziwa myśl. Ach, błagam panią, ach, proszę panią, a może wzruszę cię dziś. Daruj mi noc, nie gniewaj się o to. Daruj mi noc błękitną i złotą, niebo zimnym płomieniem śni. Szkoda tych gwiazd, do jutra pobledną. Daruj mi noc tę krótką, tę jedną. Dosyć jeszcze zostanie ci. Dosyć nocy złych, samotnych, czeka ciebie i mnie. Będzie czas wspominać, czy się dobrze stało, czy źle. Daruj mi mrok i usta w ciemności. Daruj mi krzyk i szept twej miłości. Daruj mi świat w tę jedną noc. Tyle ludzi stało w kolo, a ja miałam to uczucie, że pod ziemię zapadam się i płonę. Powiedziałam od razu, że on do mnie śpiewa, chociaż naumyślnie się nie patrzał w moją stronę. Śpiewał tak. Co ci mam za to przysiąc? Kocham cię, to już wiesz. Możesz mnie potem nie znać, jeśli chcesz. Lub ci nocy zwrócę tysiąc, każdą inną chciałabyś. Ach, błagam panią, ach, nudzę panią, a nuż namówię cię dziś. Daruj mi mrok, jak strzępa ksamitu. Daruj mi świt, melodię błękitu. Daruj mi świat w tę jedną noc. Tak ślicznie grał, tak ładnie mnie prosił. Szkoda, że nigdy się potem nie zgłosił. Potem straconą jedną noc.